Duarbagori KCS Zone penta ingdeng 49 Karbi Youth Festival KYF apharman kachepatedunji aphan chesik chedang ponbomlo. Thangthang niphai 10 ningkan 2023 arni, lakha 26 Duarbagori constituency angkangpi Deithor Mini Stadium Semson Sing Ingti Open Stage along Duarbagori KCS Zone pen ingdeng 49 Karbi Youth Festival apharman kachepatedunji aphan chesik chedang ponbomlo. Labangso Duarbagori KCS Zone pen non rehearsal ponbom along thangnat ta kesung pon avelang pusi Amoron Terang pen pherangke athengno thanpon. Lapen ke ladak KCS along ke dhorom party chipu pera isivet le donangji puta ningje ponthu. Lapen kechengsi anong-e kevanji aphan bor-i ponlo puta than ponthu. Lapen ke lapu kelang abangphu bangphi atum pen kaningje pon ke, nelitum ke ning arongpik an lapuson kelang ponlong apot ke. Lapen nelitum aphan majok ta nangtam abang ave pen ke kecho kejun ta mesen pusi kekan atum pen ta than pon. Nilip pen Dorsing Tokbi, Inglongkiri Abirta. Chithi bur sitame klemji, neli mahang dotik abang ke un-an abang ke arjapji lapen kevang lang apor sitame thekthedet puvoiphit sitame bor-i pon pen neli arjap pon thuji. Duarbagori lakha 26 constituency Dolamara Japijuri tovar krongphli along Jambili Athon along komatne abangphu inauguration of Jambili Athon pu ketok asymbol phangnodak. Bangso pen langdamle pute ningduk memelo. Man kipipe asonsi mandetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen Jambili Athon aphan aman kipisi tovar krongphli along sonse ponlo. Sitame non Dolamara along Japijuri tovar krongphli along ke man kipipe asonsi mandetlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta man kipi abang ke kenangsot. Lapen ke bangso Jambili Athon along ajo apor alon kepado aphan alir lir lorlor pusitame phangno-etsi theklong. Lasi puthot kepameji aphan klem pon pu asonte mesenji lapen adung arai atum pen birta kelong ateng le pute contractors atum pen pusitame kaselam pon pu ave lapen mir pusitame ave. Alon pi ponpe lasi ongdung atum pen kethan pon ke mohor kachenep atum ta ongdung sitame alon kipipe pen ajok ningduklo puta ongdung atum pen ningje. Lasi Education EM Richard Tokbi pen lahai along kipiji aphan rat atum pen choningri padopon. News report, Inglongkiri Abirta.